Okay, so now we'll start the second part. So if you recall, I said that there are four main issues or key issues or challenges when we talk about doing BAM. นะฮะเรามี4ประการนะฮะสิ่งแรกนะครับ The first one we talked about just now is about the understanding the concept and practice of the theology of work นะฮะอันแรกก็คือการเข้าใจแนวความคิดเกี่ยวกับศาสนศาสตร์ของงาน If you still want to understand more or learn more about theology of work, there is a website that you can go to, and later on I will show you the different websites that are helpful. ก็ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับศาสนศาสตร์ของงานมากขึ้นมีเว็บไซต์มีอะไรที่เราเข้าไปดูได้นะครับตอนหลังเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ฟัง All right. So now let us go into the second issue. ประเด็นที่2นะครับ And that's the over dependency on aid and finance versus trade. นะฮะการพึ่งพาการช่วยเหลือจากคนอื่นจากการเงินต่างๆเนี่ยมากเกินไปแทนที่จะทำเองลุกขึ้นมาตั้งค้าขายทำธุรกิจเอง Over the recent years, business as mission is actually a very relevant response to meet the needs of the world. นะฮะก็หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของสังคมแล้วก็เรียกว่าที่อยู่รอบๆของธุรกิจเพื่อพันธกิจได้พันธกิจได้ In the 1040 window, where you find mostly in Asia, Middle East, Africa, and in the Arab world and so on, you'll find that they have the world's greatest needs. Great needs, yeah, great. Yeah. Sorry, what you mean my window here? The 1040 window is an area between the latitude 10 and 40 on the Earth. Okay, I see. Okay, นะครับอาจารย์จะพูดถึง you talking about a certain area of the Earth. Yeah. แล้วก็ระหว่าง latitude นะฮะเส้นลุงหรือแหวงนะ เส้นขวางนะฮะlatitude เส้นตั้งใช่ไหมฮะlatitude เส้นตั้งนะฮะระหว่าง10ถึง40ก็จะเป็น area หรือเป็นพื้นที่ของโลกส่วนหนึ่งผมก็งงว่าอาจารย์หมายถึง window ตรงไหนหมายถึงถ้าเราตีโลกเป็นตารางเข้ามาถึงช่องเนี้ยนะฮะโอเคครับ So if you see the Earth, there's one rectangular area which covers mostly in Asia, Central Asia, Middle East, and Africa. นะฮะแล้วก็ไอ้ตารางตรงเนี้ยเมื่อเราตีโลกเป็นตารางเนี่ยก็จะมีเอเชียกลางและแอฟริกานะฮะประมาณเนี้ยอยู่ในประเทศเหล่านี้นะครับ Where you find the most unreached people's groups. แล้วก็เราจะพบกลุ่มที่ข่าวประเสริฐไปไม่ถึงเยอะที่สุด Then you have a lot of poverty. แล้วก็มีคนยากจนมากมาย And unemployment is very high. แล้วก็คนตกงานเยอะแยะไปหมด And then the people are very young. คนก็อายุน้อยมากเลย You have a high population that is young people. คนส่วนใหญ่เป็นคนที่อายุน้อย And these are the areas where it's predominantly unreached or restricted to access for Christian missions. แล้วก็ประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่เข้าถึงยากแล้วก็มีข้อจำกัดหลายอย่างที่ความเชื่อคริสเตียนจะไปถึง In many of these places, the Christian witness is not allowed and Christian missions is not allowed. แล้วก็ในหลายประเทศที่การเป็นพยานข่าวประเสริฐนั้นไม่สามารถทำได้นะครับ And even the church is not allowed in some of these places. แล้วก็ในบางประเทศเหล่านี้ก็โบสถ์ก็ตั้งไม่ได้ But while these countries do not welcome Christian workers or missionaries or churches to be set up, they welcome business because they bring money to them. Yeah? ในขณะที่ประเทศเหล่านี้ไม่ต้อนรับมิชชันนารีโบสถ์การตั้งคริสตจักรหรือศิษยาบาลเนี่ยแต่เขาต้องการธุรกิจเพราะธุรกิจนำเงินมาสู่ประเทศเขา So in terms of doing missions in some of these countries,
doing business as mission is probably one of the best strategies in terms of bringing the gospel to แล้วก็ these ใน countries. ประเทศเหล่านี้ก็อย่างที่บอกก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือไปตั้งธุรกิจที่จะเป็นช่องทางนำข่าวประเสริฐไป Then aid also doesn't necessarily help in the long term. Aid, doing โอเค aid. Yeah. โอเคการที่แบบแค่ส่งเงินช่วยเหลือหรือช่วยเหลือบางอย่างเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยในระยะยาวไม่ได้ช่วยอะไร We all hear, I'm sure you all have heard of this saying, don't feed the fish to the poor, but instead teach them how to fish. แล้วก็เราเคยได้ยินคำบอกนี้นะบอกว่าเนี่ยเราไม่ควรจะเรียกว่าเอาปลาให้คนจนนะเราควรจะสอนให้เขาจับปลามากกว่า So for example, don't just keep giving rice to the people, but teach them to grow rice. อย่าให้ข้าวในบริบทเรานะอย่าเอาข้าวให้คนจนสอนเขาให้ปลูกข้าว So it's the same. The always giving charity doesn't help. It helps when there's a disaster or so on, calamity, that you can fix something short term. But in the long term, it's better to teach them how to do and develop their own businesses and economy. ก็จริงๆแล้วการกุศลก็ช่วยได้บ้างนะเช่นเมื่อมีหายนะเกิดแผ่นดินไหวเกิดสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นการกุศลการเข้าไปช่วยเหลือได้จำเป็นแต่ในระยะยาวถ้าเราจะช่วยคนการที่สอนเขาให้ทำธุรกิจสอนเขาดูแลตัวเองตั้งตัวเองได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง But the church or the Christian missions, they should also have this view to teach people how to catch fish rather than to just giving them the fish. แล้วก็เหมือนกันนะฮะคริสตจักรก็ควรมีแนวความคิดนี้เช่นเดียวกันแทนที่จะเอาปลาให้เขาสอนเขาจับปลาดีกว่า So instead of just giving aid and distributing to help the poor, in fact it should help them to develop their own industries, their businesses, so that they become self-sufficient. แล้วก็แทนที่จะช่วยเขาให้แต่การช่วยเหลือควรจะสอนให้เขาสามารถจะตั้งธุรกิจและที่สามารถจะเลี้ยงตัวเองได้ในที่สุด Unfortunately, Christians are good people by nature, and so we love to do charity. แล้วก็แน่นอนคริสเตียนที่ดีก็ชอบที่จะทำการกุศลนะไม่แปลก So we always like to give and help to help people. แล้วเราชอบที่จะให้แล้วก็ช่วยเหลือคน It's more difficult, I think more challenging that if we were to give our time and our own energies to go and teach people how to do business and to set up their own industries. คือจะต้องไปสอนคนให้เขาตั้งตัวได้ดูแลตัวเองสร้างอาชีพเนี่ยมันใช้เวลามันมีความเหนื่อยพอสมควรเลย But when you do that, you not only help them to be self-sufficient, but you help them to gain self-respect and you help them to build their own communities. แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อแต่เราสอนถ้าเกิดสอนเขาให้ตั้งตัวได้เนี่ยไม่ได้เพียงแค่ให้เขาดูแลตัวเองได้เท่านั้นทำให้เขาได้รับการนับถือทำให้เขามีชุมชนมีกลุ่มคนของเขาเองด้วยเขามีพลังมี power กับคนที่อยู่รอบข้างพูดง่ายๆ But unfortunately, many churches and mission agencies are still very involved in the traditional way of doing things. แล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามีองค์กรคริสเตียนหลายองค์ก็ยังทำแบบวิธีเดิมอยู่เพียงแค่ให้การช่วยเหลือ So we pray that more churches, more Christians would get involved in doing BAM rather than just giving money away. แล้วก็หวังว่าเราจะอธิษฐานนะให้องค์กรคริสเตียนต่างๆเนี่ยทำแบบวิธีใหม่นี้มากขึ้นก็คือไปสร้างธุรกิจแทนที่จะเป็นจะให้เงินอย่างเดียว Because when you give charity or aid money, it creates dependency. เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเราให้เงินเนี่ยคนก็จะติดแล้วก็พึ่งพาเรา But if you do something like BAM, it will help not only to create jobs to meet the needs of the people, but it also helps the Christian business people to be salt and light, especially in so-called restricted access countries. แล้วถ้าเกิดเราทำธุรกิจนะฮะที่เป็นพันธกิจเนี่ยนะฮะ
เราสามารถจะทำให้คนที่เหล่านั้นเนี่ยที่เป็นคริสเตียนที่นั่นเนี่ยเป็นเหมือนแสงสว่างและเกลือโดยเฉพาะในประเทศที่เข้าไปถึงยากได้ด้วย And when people learn to do things on their own, their own dignity is raised. เมื่อเขาสามารถจะเลี้ยงตัวเองได้เขาก็มีความภาคภูมิใจและมีศักดิ์ศรี And it will help to bring about economic, social, and spiritual transformation. แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจฐานะสถานภาพและในทางสังคมเกิดขึ้นด้วย So, as the Christian church, we should try to encourage people more to be involved in the marketplace and to do more business for mission. ดังนั้นเนี่ยในคริสเตียนพวกเราเนี่ยควรจะให้การสนับสนุนใจให้คนไปมีส่วนในการทำธุรกิจที่เป็นพันธกิจมากยิ่งขึ้น Then the third issue is the lack of integrity and ethics in business. สิ่งที่3นะครับเป็นประเด็นที่เราจะต้องพูดถึงก็คือการขาดความซื่อสัตย์และจริยธรรมในธุรกิจ We have to make sure that the BAM or business that we're doing is a real business. และเราต้องมั่นใจนะที่เราทำเนี่ยเป็นธุรกิจจริงๆ We make sure that it's done not for charity, but it's really for profits, and it's a viable and sustainable business. ก็ไม่ได้เพียงแค่ทำเพื่อจะเป็นธุรกิจเป็นการกุศลนะแต่เป็นธุรกิจที่มีกำไรและสามารถดูได้ด้วยตัวของเองได้ในที่สุดเลย It's also not to be a fake business created just to get access or visa purposes. แล้วก็ไม่ได้เพียงแค่ทำเป็นธุรกิจลวงที่เพื่อจะได้วีซ่าเข้าไปเท่านั้นตะกี้ที่เลยกล่าวไปแล้วนะครับ I think there are a lot of companies who set up here in Thailand just to get visas to stay long term. แล้วก็เหมือนกันในบริษัทในประเทศไทยหลายอย่างที่เชื่อว่ามีตั้งมาเพื่อจะได้วีซ่าเท่านั้นเอง But they're not really doing real business. แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลย Yeah. So job faking gives BAM a very bad name. ดังนั้นเนี่ยการหลอกสร้างงานเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเสื่อมเสียมากต่อธุรกิจที่เป็นพันธกิจ So integrity and good business ethics is really essential. ดังนั้นความซื่อสัตย์และจริยธรรมในด้านธุรกิจอันนี้สำคัญมาก Because if you are doing BAM and the government authorities ask you, who are you? What are you doing here? Are you a businessman or are you a missionary? You have to answer truthfully. แล้วถ้าเกิดเรียกว่าผู้นำหรือว่ารัฐบาลในเมืองที่เราไปอยู่ในประเทศที่เราไปอยู่ถามเราเนี่ยตกลงเราเป็นนักธุรกิจหรือเป็นมิชชันนารีกันแน่เราก็ต้องตอบให้ได้นะ So of course I have to answer the truth so that I will practice integrity in not only in the eyes of God but in front of these people. แล้วก็อย่างที่บอกเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์และตอบได้เต็มปากนะฮะไม่ได้เพียงแค่ต่อพระเจ้าเท่านั้นแต่ต่อทุกคนซื่อสัตย์ตอบพูดความจริงด้วย So when you're a real business person and as a Christian, there's no harm to say I am a businessman, but I happen to be a Christian. ก็อย่างที่บอกก็ไม่มีปัญหานี่บอกก็ใช่ฉันเป็นนักธุรกิจจริงๆแล้วก็เป็นคริสเตียนด้วย And I'm here to do business. แล้วมาอยู่ที่นี่ทำธุรกิจ So that your own conscience will feel right. แล้วคุณจะรู้สึกในมโนธรรมคุณว่าเราได้พูดสิ่งที่ถูกต้อง You will not be worried that I'm telling a lie. แล้วก็ไม่รู้สึกกังวลว่าอุ๊ยตายฉันกำลังพูดโกหกหรือเปล่า Because for some Christians, if they say such a lie, it really eats them up. แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อเราโกหกไปแล้วในที่สุดเนี่ยไอ้สิ่งที่เราโกหกนี่ก็มีผลต่อกลับมากินเราเอง And they cannot even say it with a straight face. แล้วก็ในที่สุดก็ไม่สามารถจะพูดแบบเรียกว่าเต็มปากเต็มคำได้ถ้าเราโกหก So because people are always watching us round the clock. แล้วก็คนเนี่ยดูจับตาดูเราอยู่ตลอดเวลา They see how we do our business. แล้วก็ดูว่าเราทำธุรกิจจริงหรือเปล่าทำยังไง How we conduct ourselves. แล้วก็เราใช้ชีวิตยังไง How we treat the staff. เราดูแลคนของเรายังไงดูแลพนักงานเรายังไง We treat the suppliers, คนมา the ขายเรา customers. คนที่เป็นลูกค้าเรา And how you deal with the government agencies. แล้วเราจัดการกับรัฐบาลองค์กรต่างๆเราจัดการเราติดต่อยังไง Do you get involved in bribes? แล้วก็เราสินบนหรือเปล่า
So all these are questions, and it will make people watch and see whether we are truly Christians or แล้ว not. ก็คำถามเหล่านี้จะทำให้คนจับตาดูว่าเราเนี่ยเป็นคริสเตียนที่แท้จริงหรือเปล่า It's tough. In many places, things cannot move or work if you don't give tea money or coffee money. ก็ในหลายประเทศ also in Thailand I guess I don't know how it's. แล้วก็ที่เราจำเป็นจะต้องให้สินบนเนาะนะฮะค่าน้ำชาแปลตรงตัวเลยนะฮะถูกไหมมันก็ค่าน้ำชานะฮะเวลาต้องทำงานต่างๆหลายที่ต้องทำอย่างนั้นนะเป็นสิ่งที่ยากเนาะสำหรับคริสเตียน Yeah. So it's a challenge, but when you do real business, you'll be facing these sort of challenges. เพราะฉะนั้นเราทำธุรกิจเนี่ยเราก็จะต้องเจอความท้าทายอย่างนี้เยอะเลยในที่เราไปทำ The next issue, ประเด็นต่อไป there is not enough like-minded people who are tent makers, bammers, and people who are advocates. That means people who will support and share this vision with you. นะฮะขาดคนเย็บเต็นท์นะเราเข้าใจความหมายคนเย็บเต็นท์แล้วเนาะแล้วคนที่ทำพันธกิจที่เป็นธุรกิจเนี่ยที่มีความคิดความชอบมีแล้วก็เห็นด้วยเหมือนกันนะรวมทั้งคนที่สนับสนุนด้วยก็ยังไม่พอ So first of all, there are lack of tent makers and bammers. Not only are like-minded, but they have the relevant business skills and professional skills. คืออย่างบอกจะรวมตัวกันไปทำอะไรเนี่ยนะฮะอันนี้ผมตีความที่จันพูดก็ต้องหาคนที่ชอบเหมือนกันอยากจะทำสิ่งนี้แล้วก็ไม่พอนอกจากนั้นก็ต้องมีทักษะที่เสริมสร้างกันด้วยอันนี้ก็ยิ่งน้อยไปใหญ่ถ้าเราจะไปทำนะฮะ There's also lack of endorsement and support by the church. แล้วก็หลายครั้งก็โบสถ์ก็คริสตจักรก็ไม่ได้เห็นคุณค่าที่จะไปทำธุรกิจแบบนี้ในต่างประเทศเพื่อจะนำข่าวประเสริฐอะไรทองเนี้ยนะครับ For example, in my organization, when we recruit people to do BAM who want to go overseas to do BAM as a ministry, many of them find it difficult for their home church to understand and support it. แล้วก็อย่างที่ในบริบทของอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยยากมากเลยที่จะให้คนแล้วก็ในกลุ่มเซลล์ต่างๆในกลุ่มย่อยในโบสถ์เนี่ยจะเข้าใจและให้การสนับสนุนที่การจะทำธุรกิจเป็นพันธกิจอันเนี้ย If you want to go to Bible school or go into traditional missions, the church has no problems. They'll support you and send you money and bless you. ถ้าเราจะไปเรียนพระคัมภีร์นี่โอ้ไม่มีปัญหาเลยส่งไปเลยนะฮะไปเป็นมิชชันนารีส่งเลยเต็มที่เลย But when you say I want to be a tent maker professional or I want to do business as mission, they look at you and wonder, what is this all about? แล้วเราบอกเราจะไปเย็บเต็นท์นะเราจะไปสร้างธุรกิจในประเทศนะเพื่อนำข่าวประเสริฐไปสู่เลยแหละตรงเนี้ยนะฮะเขาก็มองอะไรวะทำอะไรเนี่ยนึกออกไหมฮะ Or they say, okay, since you're doing BAM, you'll make profit, you'll make money for yourself, so we don't need to support you. เพราะนั้นก็คุณจะไปทำธุรกิจคุณก็หาเงินเองสิเพราะนั้นเดี๋ยวคุณก็ดูแลตัวเองได้งั้นเราไม่ต้องซัพพอร์ตคุณไม่ต้องสนับสนุนคุณ Then some of them say, okay, fine, we know you're doing BAM, and they bless you and send you off. แล้วก็เอาดีโอเคทำธุรกิจเป็นพันธกิจดีแล้วอวยพรไปแล้วออกไปเลย But they don't know how to provide the pastoral care or the member care for them. แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะช่วยดูแลหนุนใจด้านจิตวิญญาณหรือการดูแลให้กำลังใจไม่รู้จะทำยังไง For example, I heard one BAMmer who was telling me, oh, their mission organization didn't understand he cannot take long sabbatical leave from the business. แล้วก็มีหลายองค์กรก็ไม่เข้าใจว่าเมื่อไปทำธุรกิจเนี่ยเป็นพันธกิจเนี่ยก็ไม่สามารถจะหยุดยาวๆได้อะไรเงี้ยนะฮะหลายองค์กรก็ไม่เข้าใจทำไมหยุดยาวไม่ได้ตรงเนี้ย And his organization keep complaining, how come he's working such long hours and even sometimes working over the weekend. แล้วก็หลายครั้งคนก็ไม่เข้าใจทำไมต้องทำงานหนักทำไมต้องทำในแต่ละวันยาวเหลือเกินแล้วก็ต้องทำในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเหรอ Because when you run a business, if you're a business owner, you know that the business continues 24 hours, 7 days a week. That's right นะฮะเพราะนั้นเราทำธุรกิจหลายอย่างเนี่ยมันหยุดไม่ได้เลยนะมันเป็น24ชั่วโมง7วันนึกออกไหมฮะเพราะนั้นไม่มีวันหยุดจริงๆเลยในบางธุรกิจต้องรันอย่างนั้นจริงๆ Even when it's weekends, when the factory or business is closed,
clients will call you, people from overseas will call you because of different time zones or different weekend dates. They will sometimes there are emergencies and they will call you. แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเราทำธุรกิจที่เป็นนานาชาติคนก็อาจจะโทรมาในเวลาที่ไม่ใช่เวลาทำงานเพราะเวลามันต่างกันนะฮะในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็ต้องอาจจะโทรมาในวันหยุดในช่วงที่เรานอนไปแล้วหรือในนอกเวลามันก็ต้องรับมันก็ต้องตอบสนอง And if something happens in the operations even during the weekend you have no choice even if it's midnight you have to rush to the factory or the shop to attend to แล้วบางอย่างที่เกิดเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเกิดเครื่องพังหรืออะไรต่างๆในโรงงานเราในอุตสาหกรรมเราเที่ยงคืนเราก็ต้องไปเมื่อมีเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโรงงานของเรา So one church pastor told me one of the issues in the church is that the leaders don't recognize the importance of praying for the professionals and the business people แล้วก็ศิษย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าใช่เขาไม่รู้ว่าจะอธิษฐานยังไงเผื่อสำหรับนักธุรกิจสำหรับคนที่ทำเป็นงานอาชีพที่อยู่ภายนอกคริสตจักรจริงๆ He said, "Oh, when people go on a short-term mission trip, they will call them out and they will pray for them and bless them." แล้วถ้าเกิดมีบางคนที่จะไปเหมือนกับไปมิชชั่นทริปสั้นๆไปพันธกิจสั้นๆเนี่ยเขาจะเรียกออกมาหน้าโบสถ์แล้วก็อธิษฐานเผื่ออย่างถูกต้องอย่างเหมาะสม But what about the lawyer, the doctor, the nurse, or the clerk who's every day going to work and sharing gospel and doing marketplace ministry? How come the church never pray for them every day and remember them? แล้วก็คนที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นนักกฎหมายเป็นทนายก็ต้องแบ่งปันข่าวประเสริฐทุกวันในที่ที่เขาอยู่ทำไมเราไม่ควรจะอธิษฐานไปเขาทุกวันเหรอ He said they need more prayers than the people going on a short-term mission trip. พวกนี้น่าจะต้องการอธิษฐานเผื่อมากกว่าคนที่ไปมิชชั่นทริปสั้นๆซะอีก Because they need so much encouragement and prayers because they face a lot of challenges when they try to share the gospel in their workplace. เขาต้องการการหนุนใจการสนับสนุนการอธิษฐานเผื่ออย่างมากเลยในที่ที่เขาจะต้องแบ่งปันข่าวประเสริฐในที่ที่เขาทำงานอยู่ Another issue, some of them who wants to do BAM said, "Oh, the church don't want to support it because the pastor doesn't understand what is BAM." แล้วก็หลายคนก็บ่นบอกว่าเนี่ยโบสถ์ไม่ได้สนับสนุนเพราะว่าศิษย์บ้านก็ไม่เข้าใจว่าการทำธุรกิจเป็นพันธกิจเนี่ยคืออะไร And then when we asked the pastor, "How come y'all don't understand about what is BAM?" แล้วก็ถามศิษย์บ้านว่าทำไมถึงไม่เข้าใจล่ะ The pastor said, "Oh, I went to Bible school. I never learned about BAM." ก็ตอนฉันไปเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์ไม่เห็นมีคำนี้เลย The Bible schools never teach about BAM or never teach about theology of work. แล้วก็โรงเรียนพระคริสตธรรมไม่เคยสอนเกี่ยวกับธุรกิจเป็นพันธกิจไม่ได้สอนศาสนศาสตร์การทำงาน So I asked the seminary presidents of few seminaries, I said, "How come y'all don't teach about theology of work or business as missions?" แล้วก็ผมได้มีโอกาสถามครูใหญ่นะครับหัวหน้าของโรงเรียนพระคริสตธรรมต่างๆว่าทำไมถึงไม่สอนศาสนศาสตร์ของงานแล้วก็ธุรกิจที่เป็นพันธกิจ And the seminaries told me, "We like to teach if possible, but we don't have the money, we don't have the resources, we don't have the people who know how to teach, and all the students are only interested in doing all the compulsory subjects to graduate quickly." แล้วก็ครูใหญ่ก็ตอบง่ายๆบอกว่าเนี่ยเราไม่มีเงินไม่มีแหล่งข้อมูลพอแล้วไม่มีใครจะมาสอนเรื่องนี้และทุกคนที่ลงทะเบียนเข้าเรียนแล้วก็พยายามจะเอาไอ้คอร์สบังคับเอาให้รีบจบให้ได้ So that's one of the reasons why many pastors and churches don't have a good understanding about theology of และ work. นั่นคือเหตุผลที่ทำไมถึงผู้นำศิษยาบาลถึงไม่เข้าใจธุรกิจเป็นภารกิจเรื่องนี้ Okay, so we need more advocates and เราต้องการคนส advocacy นับสนุน for this การสนั whole บสนุน subject. สำหรับเรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้แหละ And I'm very delighted that CCT is running this program to teach, to help
church members understand what is BAM and what is theology of work. แล้วก็ผมดีใจที่สภาคริสตจักรก็ได้มีการจัดสัมมนาเนี่ยเพื่อหลายคนจะได้เข้าใจว่าธุรกิจเป็นพันธกิจนั้นคืออะไร So let's look at some of the current needs, gaps, and even challenges. There are many, but I've just kind of like zero in on 10 quickly for you to glance through. นะฮะก็มีหลายประเด็นนะฮะเรื่องของความต้องการช่องว่างและความท้าทายต่างๆแต่ว่าผมเลือกมาแค่ประมาณ10ประเด็นนะฮะที่อาจารย์จะสรุปให้ฟังคร่าวๆ So if we want to do BAM, these are some of the challenges that currently we need. First one is the vision impartation. สิ่งแรกเลยนะฮะคือการส่งต่อนิมิตนะครับ It is vital for the church, mission leaders and marketplace leaders to understand and catch the vision for BAM as a mission strategy. แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่โบสถ์หรือองค์กรคริสเตียนที่จะต้องเข้าใจนะฮะความหมายของธุรกิจที่เป็นพันธกิจอย่างแท้จริง So that's why over the last 10 years, I would say, there's been a very strong effort in promoting the understanding of BAM and theology of work. แล้วก็ในประมาณ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนใช้ความพยายามมากที่จะพยายามจะอธิบายว่าธุรกิจที่เป็นพันธกิจนั้นคืออะไร In fact, if you look back at the writings of Luther, that he talks about what is work and what is worship, and it's been forgotten over the centuries, and now the church is again rediscovering the importance of theology of work. Yeah. ถ้าเราได้อ่านข้อเขียนของมาร์ตินลูเทอร์นะฮะผู้ปฏิรูปศาสนาเราจะได้รู้ว่ามาร์ตินลูเทอร์พูดถึงเรื่องของศาสนาขาดของงานและการนมัสการซึ่งเป็นหลายร้อยปีที่ผ่านมาก็ถูกมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะครับแล้วก็มีการนำมาคิดนำมาไตร่ตรองอีกครั้งหนึ่ง So there's a need to increase the education about BAM. ดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องให้การศึกษาให้ความรู้มากขึ้น Then we need to also help clarify this concept. เราต้องอธิบายแนวความคิดนี้ให้เข้าใจ It's not for fundraising. ไม่ใช่เพื่อระดมทุน It's not a means of getting a visa. ไม่ใช่เพื่อจะทำวีซ่า And so that you can do real ministry and instead of business. นะฮะเพื่อจะได้ทำแล้วก็จะได้วีซ่าเพื่อจะได้ไปอยู่ที่นั่นแทนที่จะทำธุรกิจไม่ใช่แบบนั้น But we must see that the BAM itself is a ministry. และให้เราดูแล้วว่าไอ้ธุรกิจเป็นพันธกิจนี่ก็เป็นพันธกิจจริงๆเลยในตัวของมันเอง So we need to help people to understand and clarify these concepts. ต้องช่วยคนให้มีความเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน And we need to increase education and training. และต้องมีการฝึกษาอบรมมากขึ้น Like I mentioned, there's a lack of this teaching in the Bible colleges, seminaries, and churches. อย่างที่บอกว่าในโรงเรียนพระคัมภีร์ในคริสตจักรก็ไม่ได้มีการสอนอย่างนี้จริงจัง We want to see that the pastors, mission workers, lay people, and the whole church become more receptive. แล้วก็เพื่อจะสีบานคนที่ทำพันธกิจคารวาสคริสตจักรก็ได้ยอมรับและเข้าใจมากขึ้น We did some survey in my city back in Malaysia recently. แล้วก็นี่คือเซอร์เวย์นะฮะมีการเซอร์เวย์ right Yeah, survey. ในมาเลเซียนะครับในประเทศที่จันอยู่นะครับ We looked at some of the fastest growing churches where they have the most working people coming and joining the church, where the church has grown so big. แล้วก็ศึกษาโบสถ์ที่โตเร็วแล้วก็โตเพราะอะไรเกิดขึ้นได้ยังไง And we ask questions, why are these churches growing faster than the other churches? แล้วก็ถามว่าทำไมโบสถ์เนี้ยโตกว่าโบสถ์อื่นเร็วกว่าโบสถ์อื่น One of the key factors is that the pastors, senior pastors of many of these churches are actually came from marketplace. นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าคนที่เป็นสมาชิกของโบสถ์เนี้ยส่วนใหญ่มาจากคนที่ทำงานอยู่
And after working several years in marketplace, they went into Bible school and got trained, and then they became senior pastors of the church. แล้วก็จากการที่ทำงานมาก่อนแล้วในที่สุดก็ไปเรียนศึกษาเรียนพระคัมภีร์แล้วก็มาเป็นผู้นำของคริสตจักร So they understood the problems and issues faced by the congregations. แล้วพอเขาเนี่ยมีประสบการณ์เขาเลยเข้าใจว่าในชุมชนเนี่ยคนเนี่ยมีปัญหาแล้วผ่านประสบการณ์ยังไงมากันบ้าง They were able to speak in such a way that attracts the ordinary people in the marketplace. ดังนั้นเขาเทศเขาสอนทำให้คำเทศคำสอนนั้นเป็นสิ่งที่น่าฟังสำหรับคนที่ทำงาน And they were able to counsel and address many issues faced by the congregation. แล้วก็สามารถจะให้คำปรึกษาดูแลช่วยเหลือคนอย่างเหมาะสมเพราะมีประสบการณ์ And these churches all have few thousand in their weekly แล้วก็ปรากฏ services. ว่าโบสถ์เรานี่เป็นโบสถ์ที่มีเป็นพันคนนะที่ผู้นำเป็นแบบนี้ So, and I think we need to have more churches train workers to really understand the marketplace. ดังนั้นเราต้องการคนที่สามารถจะผ่านมีประสบการณ์แล้วก็เข้าใจเรื่องของการทำงานในที่ทำงาน And also when they understand theology of work, then they know how to minister and reach out to เมื่อเขา these เข้าใจสาร people. ศาสตร์ของงานเขาก็เรียนรู้ที่จะรับใช้อย่างเกิดผลมากขึ้น Then doing BAM requires investment capital. แล้วก็จะทำธุรกิจเป็นพันธกิจก็ต้องมีเงินทุน And it is always difficult for missionaries to raise funds, let alone capital to invest and start in a business. แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะก็คงเป็นไปไม่ได้ที่องค์กรมิชชั่นจะหาเงินมาให้ก็ไปหาเองแล้วกันลงทุนเอง Can you imagine if you want to start a business to train some rescue girls so that they can have training to do jobs rather than being sold, and you ask money from the church to start a business. Is it easy or difficult? เราลองจินตนาการถ้าเราเอาเด็กผู้หญิงนะที่เราไปช่วยเหลือมาเนี่ยแทนที่เขาจะถูกขายไปเป็นโสเภณีเนี่ยแล้วเราก็ไปขอโบสถ์บอกว่าเราอยากจะทำเทรนนิ่งทำธุรกิจหนึ่งเพื่อจะดูแลคนเหล่านี้เราว่าของง่ายหรือ ยาก Normally the church will say no, nothing to do with us. You cannot touch the church money for this, for business. โอ้ก็คงทำไม่ได้นะไม่ได้เกี่ยวกับโบสถ์อะไรโดยตรงทำนองนี้ I don't know, but in Malaysia the churches are very sensitive when you ask them for money for business. แล้วก็ในโบสถ์ในมาเลเซียนี่โอ้โหแบบคล้ายๆไวมากต่อความรู้สึกถ้าเกิดว่าขอเงินมาทำธุรกิจเนี่ยยิ่งยากเลย All the money must always be put in bank account, in fixed deposit. แล้วก็เงินที่มีต้องเอาไปเก็บให้ดีเลยถ้าเกิดเงินของโบสถ์ They cannot be used for any purpose. ไม่สามารถใช้ได้เลย So, but can they use it from missions funds? สามารถจะไปทำพันธกิจอื่นได้ไหม Some churches have become more liberal and they are willing to use missions funds for some investments. โอเคแล้วก็เงินที่เขากันไว้สำหรับพันธกิจเนี่ยบางโบสถ์ก็โอเคก็เปิดกว้างขึ้นที่ให้เอามาทำธุรกิจเพื่อพันธกิจได้ So they're willing to use missions funds to start a school มาเริ่มโรงเรียน in the mission field, and that is they have been able to send teachers there as well and to reach out to children. แล้วก็สามารถจะส่งครูคริสเตียนนะแล้วก็ไปตั้งโรงเรียนในที่หนึ่งที่ห่างไกลออกไปส่งครูคริสเตียนก็บางโบสถ์ก็ทำงานได้ But if you're there to do some other kind of business, it's very difficult, and the church may not even want the church to know what the money is being used for. แล้วก็อย่างที่บอกแล้วก็เราทำธุรกิจอื่นบางทีก็จะยากกว่าแล้วโบสถ์ก็อยากจะรู้เลยว่าเอาเงินไปทำอะไรยังไงบ้าง Yeah, I spoke to one person who was sent to a Middle East country to do business, and he started a tour agency. นะฮะแล้วก็ผมคุยกับคนที่ทำธุรกิจเป็นพันธกิจโดยที่เริ่มจากการทำบริษัททัวร์ The church gave him money and said, "Don't tell us what you use for. It's just for your ministry. We don't want to know what it is." แล้วก็โบสถ์ก็ให้เงินไปโดยไม่ต้องบอกแล้วเอาไปเลยจะทำอะไรก็ทำ So, but he kept the accounts, and then when he made money from the business, he gave
the money back to the โอเค church. แล้วก็ในที่สุดเขาก็ไม่ทำสำเร็จนะฮะทำบริษัททัวร์แล้วก็เอาเงินก็คืนโบสถ์ไป So it's very difficult when you want to raise money for BAM. แล้วก็อย่างที่บอกไม่ง่ายเลย ถ้าเราจะหาเงินทำธุรกิจเป็นพันธกิจ Now, people who want to do business as mission, they also need mentors, advisors to help them, people who have experience and knowledge to advise and serve them. แล้วก็คนที่ทำธุรกิจเป็นพันธกิจก็ต้องการคนที่มีประสบการณ์ คนที่มีคำแนะนำที่ดีดูแลเขาเป็นพี่เลี้ยงเขา So usually when somebody wants to do BAM, we will try to look for people who have experience, who understand that particular country or field, and so that they can be there like a panel of advisors to this BAMer. โอเคแล้วก็คนที่จะไปทำอย่างเช่นถูกส่งไปประเทศใดประเทศหนึ่งเราก็อยากให้คนที่มีความรู้เรื่องธุรกิจการงานในประเทศนั้นให้คำแนะนำคอยอยู่เคียงข้างเราต้องการคนแบบนั้นด้วย Yeah, so the mentors are important. พี่เลี้ยงสำคัญมาก And then we need member care. การดูแลสมาชิก Not only one-to-one, but the structure of the organization must be equipped to provide the right kind of member care for BAMers. นะฮะไม่ได้เพียงแค่การเลี้ยงดูเป็นพี่เลี้ยงตัวต่อตัวแต่ว่าโครงสร้างขององค์กรที่เราทำเนี่ยทุกคนควรจะได้รับการดูแลนะฮะมีโครงสร้างของการดูแลที่ดี So if you send someone who's working as a pastor, his problems, day-to-day challenges from the work is different from what a businessman faces. นะฮะเหมือนกันถ้าเราส่งคนไปทำโบสถ์ปัญหาของการทำงานในโบสถ์ก็จะแตกต่างจากปัญหาการทำงานในธุรกิจอย่างแน่นอน So the pressures they experience while serving in the mission field will be different. เพราะนั้นการรับใช้ในที่แตกต่างกันก็ต้องมีปัญหาแตกต่างกันอย่างชัดเจน So whoever is providing the member care or pastoral care for these people must also understand their kind of problems. แล้วก็คนที่จะไปดูแลสมาชิกในโครงสร้างในกลุ่มในองค์กรเหล่านี้ก็ต้องเข้าใจปัญหาเราจริงๆด้วย Yeah? Next, prayer. การอธิษฐาน I already mentioned just now that we need to pray for the business people. เราต้องควรจะอธิษฐานเพื่อนักธุรกิจคริสเตียนจริง We need to pray not only for them, but their business, their employees, the relationships that they have, and their impact on the people and the communities where they serve. ๆเพราะนั้นไม่ได้เพียงแค่อธิษฐานเผื่อเขานะเผื่อธุรกิจของเขาเผื่อลูกจ้างเขาคนงานเขาความสัมพันธ์ในองค์กรเขาและรวมถึงผลที่ดีที่จะมีผลกระทบต่อคนรอบข้างและชุมชนรอบๆเขาด้วย In fact, I would encourage if you can think of not just praying for the pastor or the missionary or full-time workers, but what about those other friends of yours in your church who are in secular world but doing marketplace ministries? Do you pray for them regularly? เราอธิษฐานเผื่อจริงๆไหมเราเคยไหมที่คนรอบข้างเราที่ทำธุรกิจที่อยู่ในโลกนี้จริงๆอ่ะนะครับเราเคยอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นจริงไหม They are also having a lot of challenges in their ministry of reaching out to people in the marketplace. เขาไม่ง่ายนะถ้าเกิดเขาจะแบ่งปันข่าวประเสริฐไปถึงคนที่อยู่ในที่ทำงานเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมีการท้าทายและมีอุปสรรคหลายอย่างเลย What makes them so different from someone who's working in the church? อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาเหล่านั้นแตกต่างกับคนที่ทำงานในโบสถ์โดยตรง They are also doing God's work. เขาก็ทำงานของพระเจ้า But we often forget to pray for them, but we only pray for the missionaries or those who are so-called the clergy. แล้วก็หลายครั้งเราลืมคนเหล่านั้นที่อยู่ในโลกนี้จริงๆอ่ะแต่เราก็ใช้เวลาในการอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลเผื่อผู้รับใช้เต็มเวลาเผื่อมิชชันนารีมากกว่า So BAMers, they need a lot of prayer. ดังนั้นผู้ทำพันธกิจเป็นธุรกิจเป็นพันธกิจต้องการคำอธิษฐานอย่างมาก Okay, what about human trafficking? การค้ามนุษย์ I think all of you are familiar because in Southeast Asia, we face a lot of these human trafficking problems. แล้วก็หลายคนรู้ดีเนาะการค้ามนุษย์มีเยอะมากเลยในเอเชีย When we say rescue children from the streets or girls and keep them out of trouble, what do we do next? แล้วก็เมื่อเราบอกเราช่วยเด็กเล่ร่อนตามท้องถนนแล้วก็
เด็กผู้หญิงต่างๆเนี่ยแล้วเราทำไงต่อล่ะช่วยแล้วทำไงต่อ We cannot keep them in a safe house all the time. เราไม่สามารถเก็บเขาในบ้านที่ปลอดภัยได้ตลอดนี่ใช่ไหม They need to have proper jobs. They need to have proper income. เขาต้องมีงานเขาต้องมีเงินซัพพอร์ตตัวเอง They need to be taught how to develop skills to do all kinds of things. เขาต้องได้รับการเรียนรู้อบรมเพื่อเขาจะสามารถทำสิ่งที่เป็นหาเลี้ยงชีพได้ So BAM is a very good way to help create jobs and trainings for these people. แล้วก็ธุรกิจที่เป็นพันธกิจเนี่ยเป็นคำตอบจริงๆเลยที่จะสร้างงานให้คนเหล่านี้แหละ So BAM can help in alleviating some of these human trafficking แล้ว issues. ก็ธุรกิจเป็นพันธกิจจะลดการค้ามนุษย์ได้จริง Then there are many stories we can learn from BAM, whether they are successful or whether they fail. ๆไม่ว่าเรามีเรื่องราวนะฮะเยอะแยะเลยมีมากมายที่เราสามารถจะเรียนรู้จากธุรกิจที่เป็นพันธกิจนะครับ Currently, in all kinds of publications and so on, we can find mostly case studies written by Westerners. แล้วก็ในกรณีศึกษาหลายกรณีก็เราพบที่มาจากตะวันตกนะฮะ In fact, there are many Asians missionaries who are involved in BAM already. นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเอเชียก็มีการที่ทำเป็นลักษณะธุรกิจเป็นธุรกิจก็เยอะเหมือนกันอยู่แล้ว But unfortunately, Asians, we are not very good in writing and documenting things. นะฮะแต่ว่าเอเชียเนี่ยเขียนแล้วก็เก็บข้อมูลไม่ดีเท่าคนตะวันตก We tend to be better in doing practical things, but when it comes to writing down and publishing it, we are poor in this. นะฮะเราอาจจะทำในภาคปฏิบัติดีแต่ว่าเขียนทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นรีเสิร์ชเป็นวิจัยก็ทำได้ดีเท่าคนตะวันตก So we need to actually have more case studies so that we can learn from the mistakes or what the successes have achieved. ใช่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องอย่างที่บอกนะฮะควรจะศึกษากรณีศึกษาต่างๆมากมายนะครับมากขึ้นด้วย And lastly, we need to really find ways to evaluate the success or failure of BAM. เพราะฉะนั้นเราควรจะหาทางในการที่จะมีโอกาสที่จะประเมินผลแล้วก็ลองศึกษาว่าข้อดีข้อเสียข้อที่ควรพัฒนางั้นมีอะไรบ้าง So we need tools to do this. เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเครื่องมือ And we need to be able to measure what are the impacts we have on individuals and society. แล้วเราก็ต้องศึกษาว่ามันมีผลทำไปแล้วเนี่ยองค์กรต่างๆหน่วยงานธุรกิจต่างๆเนี่ยมีผลอย่างไรบ้างต่อคนและส่งชุมชนรอบข้าง In the last 2-3 years, I would say, there have been more writings that have been developed on surveys and assessment tools being developed. แล้วก็ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการทำเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆในการศึกษาในการประเมินผลนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมา Some of these would ask questions like, what do you think would be the impact on society, on welfare, on the spirituality, and on the community? เพราะนั้นก็อย่างที่บอกว่ามีมันทำเมื่อเราทำธุรกิจเป็นภารกิจแล้วมีผลทางด้านจิตวิญญาณต่อสังคมต่อสิ่งต่างๆอย่างไรบ้าง The financial impact is just one of the bottom lines. There are many other bottom lines that we're looking for. แล้วก็มีเรียกว่าขั้นพื้นฐานหลายประการมีเป้าหมายพื้นฐานหลายประการที่เราจะต้องไปถึงไม่ได้เพียงแค่เรื่องของการเงินอย่างเดียวถ้าทำธุรกิจนี้ So as BAM continues to develop, there will be more evaluative tools needed to develop. ก็ขณะที่ธุรกิจที่เป็นพันธกิจมีการพัฒนาเรื่อยๆก็จะต้องมีเครื่องมือที่วัดว่ามันใช้การได้แค่ไหนด้วย Yeah. So now let's look at what are some of the resources that you can have if you want to know more about BAM. นะฮะก็เราดูได้นะฮะแหล่งข้อมูลต่างๆที่อาจารย์ให้ไว้ในชีทที่เราให้ไปนะครับว่าจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะฮะแหล่งข้อมูลเหล่านี้นะครับ One of the most important, I would say, very comprehensive paper is published by the Lausanne movement. It's written as an occasional paper, and you can actually download this
from the Lausanne website. นะฮะอย่างเช่นโลซานเว็บไซต์นะฮะอันแรกเลยนะครับโลซาน occasional paper นะฮะอันนั้นดีมากๆสามารถจะดาวน์โหลดได้เลยนะครับข้อมูลเรื่องนี้ So that it's called paper number 59, and you can look it up. It's titled Business as Mission. นะฮะชื่อนี้เลยธุรกิจเป็นพันธกิจนะฮะหน้าเลขที่59นะครับ There's another paper published through the Journal of the WEA Missions Commission. It's called Connections. Also, if you go to the WEA Missions Commission website, you can also download this paper as well as other papers regarding BAM. นะฮะก็ WEA Mission นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราสามารถจะเข้าไปดูได้นะฮะก็มีความหมายของ Mission of Business อย่างนี้ด้วยนะครับ Finally, a third resource that I listed there is called Fighting Poverty Through Enterprise, the Case for Social Venture Capital. And this is a very small booklet, but it's published by it's written by Brian Griffiths, former bank governor of Bank of England, and Dr. Kim Tan, a Malaysian. นะฮะคู่เขียนนะฮะดรคิมทานแล้วก็ Bank of England Brian Griffiths is the governor of the Bank of England. อ๋อฮะ Brian Griffith นี่เป็นแล้วก็เป็นประธานเลยของแบงก์ของอังกฤษเลยนะครับแล้วก็เขียนกรณีการศึกษานะฮะเรื่องของการลงทุนในทางสังคมนะครับ So Brian Griffiths himself is a very committed Christian, and he's sharing and writing a lot about business and how it can bring positive impact to communities. Brian Griffith เนี่ยเป็นคนที่เป็นคริสเตียนจริงๆเลยแล้วก็เขียนหนังสือเยอะเลยแล้วก็โดยเฉพาะข้อเขียนที่เกี่ยวกับว่าธุรกิจเนี่ยช่วยคนได้อย่างไร And here are some useful websites that I recommend you to look at. นะฮะมีเว็บไซต์นะฮะที่ดีๆหลายอันเลย The theologyofwork.org. This has a lot of materials from the Bible. There are a lot of studies in there from Genesis all the way to Revelations covering the theology of work. นะฮะอันนี้ก็ www.theologyofwork นะฮะก็ไล่ไปเลยสารแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เลยเกี่ยวกับเรื่องของงาน And then there's the BAM think tank. They have this is a think tank, a group of people involved in BAM around the world, and they have got this website and a lot of papers and articles which are very useful and very up to date. นะฮะแล้วก็อันนี้ก็แบมthink tank ก็รวบรวมโดยคนที่ทำนี่เลยธุรกิจที่เป็นพันธกิจทั่วโลกนะฮะมารวมกันอยู่ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน The next one I want to highlight is really the tbnnetwork.org. This is talking about transformational business network. นะฮะลำดับ the fifth one right Yes. TB Network นะฮะ TB Network นะฮะอันที่5นะครับอาจารย์ก็อยากจะเน้นอันนี้นะครับ The next one is called Ethics. Ethics อันต่อไปนะครับ This is talks about ethics in Christian and in business. นะฮะจริยธรรมของคริสเตียนในธุรกิจ And you find a lot of case studies and articles about Christian business people and how they do things ethically. แล้วก็พบนะฮะมีข้อเขียนเยอะแยะเลยว่าธุรกิจคริสเตียนทำธุรกิจอย่างมีจริยธรรมอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับ Of course, the next one is the Lausanne.org issues business as missions. That's where you can download articles from the Lausanne website. จากโลซานนะฮะจากเว็บไซต์จากโลซานก็โหลดได้ And then at interserve.org, that's our organization's website. นะฮะแล้วก็ Interserve นะฮะที่อาจารย์ทำงานอยู่นะฮะก็คืออันนี้นะครับ Yeah, there's some articles and resources there. นะฮะมีข้อมูลอยู่อีกมากมายในนี้นะครับ So to conclude tonight, สรุปครับ I want to say that Christian business people should be encouraged to put theology of work into practice as part of their daily lives, including their businesses.
แล้วก็นักธุรกิจคริสเตียนคนได้รับการสนับสนุนให้นำศาสนศาสตร์ของงานมาใช้ในภาคปฏิบัติเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจของพวกเขาและในชีวิตประจำวันด้วย They can then play a strategic role in the church and in fulfilling the Great Commission. ดังนั้นเขาก็จะสามารถมีบทบาทที่สำคัญในโบสถ์และในการทำพระมหาบัญชา Ultimately, our aim really is to see lives and communities transform through encounter with Jesus Christ. เพราะนั้นสิ่งที่เป้าหมายสูงสุดที่เราอยากจะเห็นก็คือการที่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของคนในชุมชนและตัวชุมชนด้วย So when Christian businesses and Christian business people do things in a Christ-like manner, then we become very powerful witnesses for Him. เพราะฉะนั้นถ้าเรานักธุรกิจคริสเตียนทำธุรกิจในแบบการใช้ชีวิตแบบพระเยซูคริสต์สำแดงพระเยซูคริสต์นั่นแหละมันจะมีพลังเหลือเกิน So when we do business, let's do it because our business is really God's business. ก็ทำธุรกิจอยู่ก็ทำต่อไปเพราะธุรกิจเราก็คือธุรกิจของพระเจ้า Thank you. Now I'd like to leave time for questions. If you have anything to ask. ครับเชิญครับ อยากจะขอแนวทางจากอาจารย์ว่าในกรณีที่มีพี่น้องที่จะทำ business ambition เนี่ยเราจะมีถ้าต้องมีปัญหาเรื่องทุนเราจะมีแนวทางสนับสนุนยังไงเพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาที่จะกว่าจะมีการคืนทุนเราจะไม่โอเคมันก็เป็นคำถามสำหรับเราเพราะมีคนอยากทำและเราอยากจะช่วยเขาโบสถ์ในฐานะโบสถ์เนี่ยเราจะสนับสนุนยังไงเพราะว่าเงินของโบสถ์เราจะให้เขาดีหรือจะให้เขาแล้วก็กว่าที่ธุรกิจมันจะอยู่ตัวได้มันจะต้องขาดทุน3 ปี 5 ปีตรงนี้เราจะพิจารณาอย่างไร Okay, you asked the issue that you just mentioned about solutions. Okay, the issue about the financial support, and for example, if brother and sister want to do BAM, and how the church really operates the fund, the financial support, and because the business, most of the business take time to grow and to be able to self-sustainable. So so how church deal with this money, giving to that person to do the BAM, and it's a kind of lending or just giving away or something like that. So do you have any kind of practical advice? I think there are various models. In many cases, the person who's interested to do BAM is already a business person and they already have experience to know how to run the business. So when somebody comes to us to say, oh, we want to do BAM and we want to do, say, run a school to teach, a school to teach. But if they haven't had any experience in teaching or running a school before, then we would probably tell the person, I think you're better off doing something else, or make sure you get some experience in teaching or work in a school. Start off working in one, then later you can talk about going into that kind of business. But if they already have an experience in doing a business, then the chances of success will be better. But having said that, I can give you one example. For example, several years ago in Laos, a neighboring country, one BAMer went there to start pig farming. Now, pig farming, okay? Let me just translate. Yeah. อาจารย์ let me conclude the first part that you said. อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดคนจะไปทำธุรกิจเนี่ยควรจะมีความรู้มีทักษะอยู่แล้วด้วยเช่นจะไปตั้งโรงเรียนก็ควรจะเป็นครูควรจะมีทักษะการสอนถ้ายังไม่มีก็ควรจะหาทักษะก่อนนะฮะในภาคปฏิบัติแล้วก็อาจารย์ก็กลับมายกตัวอย่างเช่น which country again ลาวในลาวเนี่ย so this is BAM too มีคนอยากจะทำธุรกิจโดยการทำฟาร์มหมู Yep. So this missionary said, well, I started pig farming because
it's very easy to do pig farming because they breed easily. Yeah. They eat anything. People in Laos love to eat pork. Yeah. And it's very easy. It's almost foolproof. You cannot fail. นะฮะก็มิชลีอยากจะทำอันนี้เพราะว่ามันคิดว่าหมูนี่ง่ายกินทุกอย่างเลี้ยงง่ายคนก็ชอบกินหมูนะครับ But after 1 year, 2 years, we found that somehow the pigs refuse to breed. แล้วก็หลังจากปี2 ปีหมูไม่ผสมพันธุ์ He didn't know why. ไม่รู้เกิดขึ้นอะไรขึ้น Finally, he found out. เพราะว่า They realized that the pigs that they brought there to breed couldn't get along with the local pigs. ก็หมูที่เอามาเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้กับไอหมูที่อยู่ที่นั่น So the local pig refused to breed with the foreign pig. ก็ไม่ยอมให้ผสมพันธุ์ไอตัวที่เป็นท้องถิ่น So but it took 2 years to find out the hard way. วันนั้นก็กว่าจะหาทางออกได้ก็ใช้เวลา2 ปี But this guy, he knows this business supposedly, but still you have some big challenge here. Yeah. So what more if you don't have the experience or knowledge about this particular business? It will be even chances of failing is even higher. So what we normally do is to recommend if you have experience in a particular business, then the chances of success will be better. Okay, มีประสบการณ์ I think also yes, partly you have answered, but I think his concern is about how you ask the church to give the financial support and which way to manage this kind of finance. So then, as a church, if I want to make decision whether or not to support or finance your venture, I would ask this question: How well do you know this business? Okay. Yeah. What experience you have? What advice have you got? And the possibility, the feasibility. Yes, yeah. that's right. นะฮะเพราะนั้นก็อาจารย์ก็ตอบตรงนี้ก่อนว่าแน่นอนต้องมีทักษะมีความรู้ก่อนจะไปทำเพราะว่าถ้าเกิดทำมันก็ต้องสำเร็จถูกไหมเงินก็หายไปแล้วก็ที่อาจารย์ยกตัวอย่างใบหมูก็ไม่สำเร็จอะไรเพศนี้แล้วก็อาจารย์ก็คิดว่าถ้าเกิดจะเป็นโบสถ์อาจารย์ก็ต้องถามว่าคุณจะไปทำอะไรคุณมีทักษะคุณพร้อมไหมแล้วไปทำนี่มันจะสำเร็จไหมนะครับ Some churches are quite open to setting aside money to say this is ministry, you can do bam with it. But some churches are very strict. They say no, this cannot be touched for business. Then they will ask their board members or council members who are business people, will you be willing to invest in them directly as investors? โอเคเพราะนั้นเนี่ยบางโบสถ์ก็แคบก็ไม่สนบางโบสถ์ก็เปิดใจบางโบสถ์ที่อนุญาตก็อาจจะหาคนมาช่วยลงทุนนะฮะสำหรับธุรกิจนั้นคนที่เป็นนักธุรกิจคนที่มีเงินอาจจะหาเชื่อมต่อคนมาช่วยลงทุนในธุรกิจที่เราอยากจะทำหรือคนที่อยากจะสนับสนุนก็ได้ Some BAMers what they do is they will get investments from family and friends และหลายคนที่ทำธุรกิจพันธกิจนี้ก็ได้จากเพื่อนจากครอบครัวที่ไปทำ But what's important is they have to do the whole feasibility project and get the investment approval from everyone. เพราะนั้นก็ต้องเขียนโปรเจกต์ที่มันน่า convincing project right sort of you know you got มีข้อมูลที่มันทำให้คนอ่านแล้วก็ใช่ไหมฮะกรรมการโบสถ์ดูว่ามันเป็นไปได้นะคุณก็ต้องหาข้อมูลก่อนทำศึกษาความเป็นไปได้ feasibility ความเป็นไปได้ของงานที่จะทำ There are also some BAM projects which are in a strong position to do well because they already have an existing business in their home country and they open a branch. โอเคแล้วก็มีธุรกิจหลายธุรกิจที่ทำสำเร็จก็คือเขามีธุรกิจหลักในประเทศของเขาแล้วที่โบสถ์อยู่แล้วก็เหมือนกับไปเปิดสาขาที่อื่น So these are different ways that you can look at how to fund or raise the support. นี่ก็มีหลายๆทางนะเขาเห็นภาพเนี่ยถ้าเกิดผมสรุปก็คือต้องรู้ข้อมูลจะไปทำอะไรเขียนโปรเจกต์ที่น่าสนใจที่โบสถ์จะสนับสนุนที่โบสถ์จะหาคนมาลงทุนให้แล้วก็หลายครั้งคนที่ทำก็มาจากคนรอบข้างที่สนับสนุนที่คนที่เห็นใจเห็นภาระใจเราอยู่แล้วหรือไม่ก็เป็นการแตกแขนงธุรกิจของคนในโบสถ์ที่มีอยู่แล้วไปที่อื่น